ناس الخير، واش راكم؟ جيناكم من les magasins ارديس باش كاش ما ندو un client ولا une cliente، كاش ما نخدموا معاهم un repas ولا نعاودوه كيف كيف. ان شاء الله نلقاو برك. apparemment كاين الغاشي، mais شكون راح يحب والله ما على بالي. شوفوا الاولانيه. مساء الخير اختي، واش راكي؟ لاباس؟ خير. معك شيف امين، كوزينة ارديس. رانا نحوسوا على ناس اللي ils sont intéressés par un plat، pour faire un plat، باش يديروا la cuisine ونديروا un plat كيف كيف. D'accord. Ça t'intéresse؟ Oui. واش جيتي ديري déjà؟ انا جيت نقضي باش ندير العشاء. واش راح ديري العشاء؟ Je pensais faire du poulet farci. اه c'est bien، حنا نبدلوا لك شوية البرنامج، معليش؟ D'accord، معليش. حاجة plus simple على ال poulet farci. D'accord، ماذا بيا نزيد نتعلم. حبيت ندير معاك une recette. تحبي ال fromage؟ Oui. حبيت ندير معاك une recette au roquefort. D'accord. C'est Oui, de la j'aime. viande, c'est de la viande au roquefort. هايلة. D'accord. حنايا اللي نديروا les achats et on t'invite باش تخدمي معانا وباش تذوقي ال plat Super. تاعك وباش تديه à emporter. D'accord, super. Voilà، donc مزوجه ولا ماشي مزوجه؟ Non. لمن راح طيبي؟ الماما العزيزة. اه ربي يحفظها. Donc لازم آمين. نتهلا، نروحوا la boucherie. D'accord. Alors, le Voilà. plat كامل واش فيه les ingrédients؟ On va acheter des côtelettes d'agneau, D'accord, on va acheter du roquefort d'accord, et on va acheter de la crème fraîche. D'accord. خويا السلام عليكم. انت بلومي، شفناك في الحوت، نشوفوك لهنايا ديرهم كاع، ça fait plaisir. وزن لنا شوية les côtelettes d'agneau، درنا واحد 3 pièces تاع côtelettes d'agneau، بصح ما تكون ما فيهاش شحم. مليح اللحم لهنايا في les galeries اغليس، عندهم des produits ملاح. Oui. عندهم des produits، la viande كيما l'agneau مليح. بارك الله فيك خويا، صحيت يا اخي. كان رايحين الخضرة، كنت نلقاوك في الخضرة تانيك يا اخي. وعلى بالك بليك في ارديس كاينين carte fidélité، يعني عندك beaucoup d'avantages فيها au niveau de la caisse، c'est des points à gagner في les achats تاعك. Oui. C'est bien. نروحوا ل 19، voilà. السلام عليكم. شفناك déjà راكي حاكم ال monopole في la caisse، خلي الناس شوية يبانوا. Voilà، هاكي la carte، voilà pour l'achat تاعنا. باش يكون في علمك la carte fidélité هادي فيها plusieurs options ونقدروا aussi نربحوا بهم des cadeaux. D'accord. Par exemple, des frigos, des machines à Super. laver, des appartements Vous êtes F5. Des appartements, كاين des appartements. On peut gagner des appartements. كاين اليوم ان شاء الله. Des voitures. OK. معليش نديها نعاود نرجعها. Oui. Merci Faut beaucoup. En tout cas, t'es très gentil. يعطيك الصحة. Merci. ربي يحفظك. Merci. Voilà. Voilà، رانا لحقنا لهنا الكوزينة ارديس، donc نبداو D'accord. نخدموا حنايا la recette اللي هضرنا عليها واللي هي les côtelettes d'agneau au roquefort. الحاجة D'accord. الاولانية لازم لك les côtelettes d'agneau، soit ديغريسيهم soit تشريهم، c'est-à-dire ال maximum de gras، ال minimum de gras يكون فيهم. وهنايا هادوما خلوهم de côté، ما سحقوهمش، نسحقوا غير le manche extérieur. باش تعرفوا يا ناس الخير، les côtelettes d'agneau ça existe sous deux formes، كاين les noisettes، كاين les côtelettes dans le manche. Les côtelettes dans le manche اللي يجوا اعلى القفص الصدري، و les noisettes d'agneau يجوا في اسفل يعني القفص الصدري، اللي يعيطوا لهم noisettes باللغة اللاتينية. هنا نسحقوا le beurre، c'est très important. D'accord. Malgré que هذوك les côtes فيهم un peu de gras، لازم نزيدو Ils sont pas gras، c'est-à-dire علاش؟ Parce que le beurre نسحقوهم بعداتك نطلعوا به la sauce roquefort تاعنا. D'accord. Donc لازم لنا la matière grasse، وقلت لك يعني يكون au maximum dégraissé. ال beurre باش ما D'accord. يتحرقلكش، toujours un filet d'huile d'olive، toujours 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 un filet d'huile d'olive. D'accord. Voilà. هادو هما اللي رايحين يديروا لنا les sucres من بعد اللي نقدروا نطلعوا بهم يعني l'appareil ولا le fond نتاع la sauce roquefort اللي رايحين نخدموها. Puis نحكموا les côtelettes d'agneau تاعنا. حاجة من importante يا ناس الخير، dans chaque produit يعني viande que vous allez saisir directement، عمركم ما تملحوا à l'avance. ولا واش قالوا الروجي؟ روجي اخترع قال لك دار اللحم ملحوا à l'avance خرج كاع الماء. Donc ما لازمش، parce que يخرج الماء تولي عملية l'osmose و la viande نتاعكم تنشف وتجي شغل طابت à l'étuvée ولا في la vapeur. Donc هنايا اللحم il est important يعني pour Voilà. نصيحة، plus la viande elle n'est pas trop cuite، plus اللحم تاعك تستفادي منه. Plus la viande elle est cuite بزاف، يعني طيب بزاف، plus les protéines disparaissent و le goût تاعو يروح تاني. Les temps de cuisson de chaque viande. La viande, ça dépend l'épaisseur تاعها. Par exemple, نهضروا حنا على les côtelettes d'agneau. C'est 1 minute 30 de chaque côté. Il est à point. 1 minute 30 de chaque côté. عندك دقيقة ونص تحطيها، تقعدي تحسبي دقيقة و30 ثانية، تعاودي تقلبيها دقيقة و30 ثانية، le produit تاعك il est à point. Il est à point, c'est-à-dire يكون marron كي تحلية، يكون marron شوية وفيه un filet rosé، يعني la couleur rosée تكون قليله في الوسط، هذاك هو le à point. Voilà. وهنايا نملح. نديرو الملح. Voilà. هنا on les enlève. نحطوهم. On va utiliser le beurre pour la sauce roquefort. Et là, on prend le roquefort تاعنا très simple باش تشوفوا يا ناس الخير et on l'émiette de cette manière là. Le roquefort, il est bon. أنا j'adore le roquefort. تحبي roquefort؟ Oui. La pizza. اه غير في la pizza برك. La pizza برك. يا خا تحب غير في la pizza ال roquefort. Voilà, et on commence à le faire fondre. كاين بلدان ياكلوه في ال petit déjeuner، الصباح كي ينوضوا ياكلوا le roquefort. D'accord. وشنو comme هي les dentistes، faut toujours se laver les dents. Voilà. Voilà, كي تشوفي le roquefort تاعنا. La sauce هادي يا ناس الخير elle est très simple. Voilà. La crème fraîche. La crème fraîche. Et on commence à faire émulsionner ou là à faire mélanger. La recette se fait avec de la crème fraîche parce qu'on ne peut pas changer. On peut, bon, on peut, c'est pas on peut pas changer, c'est la question تاعك. C'est pas qu'on peut pas changer. Si on fait du régime, voilà, on doit choisir 0% de matière grasse. Mais moi, je dis que c'est toujours le goût اللي يغلب الرégime. Si tu prends de la crème fraîche à 0%, ما درنا والو، le goût ما كاش. D'accord. بصح le régime تاني qu'il est important. Ouais, c'est vrai. حنا ما نخدموش معاكم لو كان نديرو régime. Bon, la dernière phase ديالي importante، تعاودي ترجعي les viandes نتاعك اللي سيزيتيهم من الاول داخل la sauce، voilà، وتغلقي عليها لمدة 40 ثانية. L'émulsion لازم تكون الأولانية، غير elle ébullit نطفيو عليها. Et elle doit être cuite. En même temps, حنايا on va la laisser, c'est-à-dire à ébullition. انتي تجوزي من لهيها et on va te servir تاكلي واش طيبنا. Voilà. يا ناس الخير، بقاو معنا انتوما تانيك، ما تروحوش انتوما تقوتيو معانا. Et à la fin, un filet d'huile d'olive. Et voilà, chef. نعطيك حاجة واحدة أخرى، كي تكوني في restaurant la viande toujours تقابلك، ما تجيش la viande هنايا la sauce هنا، toujours تجي la viande مقابلاتك و la sauce تجي هنايا. وكي تاكلي الحوت نخرجوا شوية من الكرش تاع الحوت toujours تقابلك. يقول لك le ventre contre le ventre، donc عندك toujours كرش الحوته مع الكرش تاع البنادم باش يقدر يكونسوميها. En tout cas قبل ما تبداي تاكلي كاين une question نسقسيك وتجيبيها، عندك cadeau يعطيهولك يهديهولك les hypermarchés ارديس، ولا ما صبتيهاش عندك cadeau ثاني. ناكل mais bon معليش تاكلي sûr هديه. وتعلمت la recette. راني حاب نسقسيك une question لازم تجيبيها باش يعرفوا بليك حنايا ما نديروش البيستون وحنا on est réglo. شحال في عمرك؟ في عمري 24. صحتك، هاكي ربحتي ال cadeau. Voilà هذا مهدى من طرف les galeries ولا les supermarchés ولا les hypermarchés ارديس برعاية فيليبس. Merci beaucoup. نقول لك انايا très très gentille d'être patiente avec nous. حنايا يعني on voulait partager هاد le moment معاكم. On l'a partagé, on l'a très très bien partagé. Goûtez واعطيني رايك. يا ناس الخير خليكم معانا ما تروحوش، مازال نزيدو نحكمو كاش واحد ولا كاش وحده ونديرو معاهم recette. بقاو معانا، سلام.